Mana mungkin. Gitu. Kalau gitu, nih piring ajaib gue pinjem. Ntar gue buktiin pas buka puasa. Apa benar bisa menghasilkan makanan yang enak-enak? Pas sekarang aja. Ah, Udin, lu kagak usah banyak ngomong. Kita nyobain ntar aja pas buka. Lagian hari ini gue mau puasa full tank. Ah, bilang aja nggak mau puasa. Nah, ini dia nih rumahnya. Mudah-mudahan bener. Ini rumah si Entong, anak yang baik itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak-bapak sama ibu-ibu mau nyari siapa ya? Pok, katanya si Entong bisa bantu kita ngasih makanan ya, Pok ya. Dari piring ajaibnya. Oh, Entong tahu. Pasti lagi pada nyari makanan buat sahur ya? Iya, Tong. Udah, ntar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Entong minta nasi bungkus pakai ayam bakar sama minumannya teh. Bismillahirrahmanirrahim. Entong minta roti bakar. Alhamdulillah. Mudah-mudahan, Tong, lu diberkahi sama Allah, dapat rezeki yang banyak. Permisi ya, Tong ya. Assalamualaikum. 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 Salam. Waalaikumsalam. Pergi, bener lu punya piring ajaib yang bisa ngasih makanan apa aja? Iya. Iya. Lu mau nanya? Tong, lu dengerin ya. Gue tuh nanya. Kalau gue nanya mesti dijawab. Nah, begitu kata babe gue. Ah, benar. Emangnya kenapa, Met? Emangnya lu pingin piringnya tuh buat dipakai apaan? Nah, jangan-jangan lu tutup nih. Mainan kartu. Hah, Tong, sebagai hukumannya karena lu udah nuduh gue yang enggak, gue minjem piring lu. Piring ajaib lu. Iya. Kesiniin. Ketinggalan di rumah, Entong nggak bawa. Ya udah, kalau lu kagak bawa, tuh kayaknya sendok yang dari tangan lu ajaib tuh. Hah, iya. Gue pinjem aja dah. Mantap. Mantap. Peh, Ipe udah tahu kan keajaiban piring ini? Udah. Nah, kalau garpu ini, garpunya bisa jadi besar. Terus ngasih makanan ke kita, udah dipotong-potong. Oh, gitu. Terus kalau yang sendok ajaibnya buat apaan? Kehebatan yang sendok, sendoknya itu bisa jadi gede, terus sambil entong. Contohnya nih, tadi tuh sendok nyundul Memet, Udin, Ucup nyampe jatuh. Oh, gitu. Ngapain lo? Hah? Mau makan gue lo? Mana mungkin. Gitu. Kalau gitu, nih piring ajaib gue pinjem. Ntar gue buktiin pas buka puasa. Apa benar bisa menghasilkan makanan yang enak-enak? Pas sekarang aja. Ah, Udin, lu kagak usah banyak ngomong. Kita nyobain ntar aja pas buka. Lagian hari ini gue mau puasa full tank. Ah, bilang aja nggak mau puasa. Kagak. Ah, gue cuma pinjem bentaran. Aduh, gimana nih, Tong? Udah, biar aja. Kalau rezeki juga nggak kemana. Nah, sebelum kita mulai pengajian hari ini, ada yang gue mau tanya nama lo pada. Tadi sebelum makan udah pada baca doa belum? Iya, Ustaz. Alhamdulillah. Nah lo, Met, baca doa nggak tadi? Weh, udah. Tapi emang kalau kelupaan baca doanya kenapa Pak Ustaz? Ah, itu kan alasan lo aja. Ya pokoknya tetap berarti pada saat itu lu nggak mensyukuri apa yang Allah kasih kepada lu. Paham? Paham. Pokoknya inget-inget ya. Setiap mau makan atau apa, kita banyak-banyak bersyukur. Biar apa yang kita dapat dari Allah itu diredoin sama Allah. Ah, jadi intinya lo kudu inget-inget ya. Mau makan, lo bersyukur, lo baca doa, lo menerima sesuatu, lo bersyukur ya kepada Allah. Biar apa? Biar apa yang kita terima ini dari Allah itu diridoin sama Allah. Ah, gue dengar nanti pada mau latihan nyanyi nih. Ya. Yeah. Nah, latihan nyanyi yang benar deh ya. Itu setiap liriknya lo hayatin ya, biar nanti bagus jadinya. Pak Ustadz, Memet udah persiapkan segalanya. Pasti Memet yang jadi juara. Nih, anak yang sombong kayak gini nih yang gua nggak demen, ya. Allah kasih sesuatu sama dia, dia bangga, dia sombong. Bukannya dia bersyukur, ya. Lo dikasih tampil sama Allah untuk mewakili kampung ini. Lu kudu bersyukur, bukannya sombong, Met. Paham lo? Ye, tenang aja Pak Ustadz. Sama Memet urusan mah beres. Iya nggak? Iya. Nah, lagian Memet bukannya sombong, Pak Ustadz. Memet cuman bakalan ngumumin kalau Memet bakalan jadi artis. Lo kira jadi artis gampang? Jadi artis kalau sombong juga nggak ada yang mau deket sama lu. Nah lo sombong? Ah, gimana sih lu pemikiran lu? Paham lo? Ya udah, kita sekarang lanjutin pengajian hari ini. Jangan lupa sebelumnya kita awali dulu dengan membaca surat Al-Fatihah. Sekarang kita tes kehebatan nih piring sakti, piring ajaib. Apa benar? Nih bisa bikin makanan yang enak. Nah, pas banget. Udah aja nih. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta makanan yang enak-enak. Pokoknya yang enak. Apa kayak buat buka puasa? Nah. Campur pakai sirup kuahnya, enak kan? Ya udah, mendingan kita mintanya es campur aja, jadinya kan lengkap tuh. Nah, boleh juga. Kita minta es campur 4. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, dulu. Keren. Ya udah, langsung kita santap. Loh. Aduh, turun loh. Turun. Minum juga. Aduh. Kayaknya. Waduh. Pan, jangan dibawa topannya. Mak, topan diculik, Mak. Mak, Tom. Astagfirullahaladzim, Tom bangun. Masya Allah, Tom. Lu kenapa? Topan, Mak. Topan kenapa? Diculik orang. Masya Allah, entong. Topan ada sama emak. Lu lagi tidur di kamar. Lu pasti ngimpi ya? Makanya kalau mau tidur tuh baca doa dulu supaya kagak mimpi buruk. Iya, Mak. Jadi mimpi serem deh. Ya udah, mendingan lo sekarang ngambil wudhu terus sholat malam deh, ya? Mak. Mak, itu tikar baru ya? Iya, emak baru beli dari pasar. Oh, Ya deh, Mak. Pak Ustadz, ajarin doa sebelum tidur dong.